Salam alaikum, bonjour mes élèves. Donc la leçon d'aujourd'hui est intitulée Les ondes mécaniques progressives. Donc les ondes mécaniques progressives. Donc petit 1, qu'est-ce que ça veut dire une onde? Donc la définition d'une onde. Prenons l'exemple d'un fil tendu. Ça c'est le point S, ça c'est le point B. Ça c'est un fil tendu. يعني خيط مجبد. Si on fait une perturbation en S, يعني une perturbation en S. Ça c'est une perturbation. Une perturbation en S. On voit que la perturbation se propage. يعني la perturbation se propage, se propague. Donc la perturbation se propague. Donc la perturbation ne reste pas à sa place. Donc la perturbation se propage. يعني غتولي هنا شوية غتولي هنا شوية غتولي هنا. مثلا هاد la perturbation ملي غتوصل le point C. Le point C animé d'un mouvement de va-et-vient selon la verticale. يعني le point C ملي غتوصل على la perturbation, le point C اش غتطرى ليها؟ غتطرى ليها ان غتطلع وغتنزل وغتبقى في بلاصه. هاد لو بوين سي ما غاديبلاصاش. يعني كنلاحظوا ان لا perturbation se propague sans propagation ou bien sans déplacement de la matière. يعني le point C ملي غتوصلها l'onde ou bien la perturbation باقي ما كنعرفش دابا شنو هي onde. المهم l'essentiel, si on crée une perturbation en C, on voit que la perturbation se propage. من بعد le point C dans le fil ملي غتوصلها la perturbation. Le point C غتكون عندها mouvement vers le haut puis vers le bas وغتبقى في بلاصه ولا perturbation غتنتقل. يعني كنلاحظوا ان ما كاينش واحد ديبلاسمون ديال لا ماتيير. يعني لو بوين سي ما غاديبلاصاش هكا ولا غاديبلاصا هكا، غير غتطلع وغتنزل وغتلقى بلاصه. هذه اللي كنسميوها اون اوند. Ça veut dire une onde, c'est la propagation. هاد la perturbation qui se propage كنسميوها une onde. Donc شنو هي la définition d'une onde? C'est la propagation d'une perturbation sans déplacement de la matière. Donc l'onde est une propagation d'une perturbation sans déplacement de la matière. يعني فيما كتكون عندنا une perturbation qui se propague sans déplacement de la matière, donc c'est une onde. هذه هي la définition d'une onde. Maintenant, qu'est-ce que ça veut dire une onde mécanique? Normalement, le milieu est matériel. يعني la perturbation se propague dans le fil. Ou le fil est un milieu matériel. داكشي اش كنسميوها une onde mécanique. لحقاش le milieu est matériel. إلا خدينا un ressort de l'espire, si on crée une perturbation يعني شديت ضغطت بحال هكا وطلقت، كنلاحظوا ان لا بروباغاسيون دون بيرتورباسيون يعني كيبقى يدير بحال هكا غادي بحال هكا. يعني كنلاحظوا ان une perturbation qui se propague le long du ressort. Donc ça c'est une onde. يعني هذا هو le sens de la propagation. Donc ça c'est une onde. Où le milieu de propagation est un milieu matériel. Le ressort est un milieu matériel. Donc tu as dit كنسميوها une onde. Donc elle dit la définition d'une onde. Une onde, c'est la propagation d'une perturbation sans déplacement de la matière. Donc les ondes mécaniques عندنا deux types. عندنا مثلا ناخذ
l'onde qui se propage le long d'un fil tendu. Ça c'est S, c'est le sens de propagation. Donc c'est le sens de propagation. Donc شنو كنلاحظوا في هذه البلاصه؟ مثلا لو فيل كان بحال هك شويه غيرجع بحال هك، يعني كنلاحظوا هذا هو لا ديريكسيون ou bien le sens de perturbation. يعني لو فيل كان بحال هك وقعت ليه بحال لو فيل كان بحال هك دارها، يعني وقعت ليه بيرتورباسيون vers le haut. يعني كنلاحظوا ان شوفوا en comparant le sens de propagation مع le sens ou bien la direction de perturbation، لحقاش تقدر تكون perturbation vers le bas. يعني كنلاحظوا ان le sens de propagation est perpendiculaire à la direction de perturbation. هاد le type d'onde كنسميوه une onde transversale. Donc شنو هي une onde transversale؟ ملي كيكون عندنا le sens de propagation perpendiculaire à la direction de perturbation. إلا خدينا l'onde qui se propage le long d'un ressort. هذا هو le sens de perturbation, le sens de propagation. Le sens de propagation. مني تنورك مثلا على الرسور وتنطلق كنلاحظوا ان البيرتيرباسيون كيطرى لها بحال هكا. يعني هذه هي لا ديريكسيون، هذه هي لا ديريكسيون ديال البيرتيرباسيون. ديريكسيون de perturbation. Donc, il y a la direction de perturbation. La direction de perturbation est parallèle au sens de la propagation. Vous voyez qu'on se met une onde longitudinale. Les ondes mécaniques, il y a deux classes. Les ondes transversales, le sens de propagation perpendiculaire à la direction de perturbation. Et une onde longitudinale, mais qui connaît le sens de perturbation parallèle à la direction de propagation. Le sens de propagation parallèle à la direction de perturbation.